Yo ho Waddle-Doo, was geet? Ech sinn endlech fäerdeg mam Guild Wars Beta Weekend 1. Presentéiert vu Videogames.lu, ech sinn de Serge. Ech hunn mech e bëssen amuséiert den éischte Beta Weekend, ass schonn eng Zäitchen hier, wou dee Video elo hei online kënnt, mee ech hat grausam vill Videomaterial, dowéinst huet dat e bëssen laang gedauert, sorry dofir. Majo, da kënnt der uewe lénks klicken, uewe riets, ënne lénks, ënne riets, wou der wëllt. Kënnt ufänken, wou der wëllt. Dat eent ass en generellen Intro-Video, wou ech alles zimlech erklären vu Guild Wars 2, wat esou besonnesch drun ass, wéi alles funktionéiert. Dat anert ass e Gameplay-Video, wou ech dann halt déi coolst Saachen dran man, déi ech a mengen 20 Levelen, déi ech gemaach hunn, fonnt hunn. Dann hu mer nach d'Charaktererstellung, e bësse méi kuerze Video, mee just fir ze weisen, wat een do alles ka sou maachen. An dann hu mer nach e PvP-Match, deen ech ganz weisen, mat Musek ënnermoolt. Deet mer leed, wann ech elo de Museksgeschmack net esou getraff hu vu jidderengem, mee ech hoffen et gefält iech awer. Also klicken, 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 lo!